morning, good morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yes, yo. Good morning po, Sendo ka boss. Welcome po mga tugang sa programa niya, tong Morning Hirit. Henry Maceda, ang lalaking hindi Liluya ako magsakat pataas. your partner in the morning. Kumusta lamang kita ka boss dyan? Good morning po, Pilipinas, mga Bicolano. Saan man ang partikan mundo? Aldaw ngunya na, anong aldaw ngunya, Ronald? Miyerkules na ngunya na di, ha? Miyerkules na po, pet sa 27 na. Mga tugang kan bulan na September. Maray na aga po sa Indo ka boss. Yes ha. Medyo napaatab sa buhat ha. Bueno. Ramon tadawaan mga buena manong report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ngunyan tabing aldaw na ini Miyerkules. Jim, good morning Jim. Kamin, Jimmy. Alright, sige. Sabi ni dating Councilor Chito Baldo, Oh dear Lord, please do not forsake me. Latosungin ka. Kagawad Chito, Marinaga. Hello, Pipi. Kamin, Jim, good morning. Yes, Pipi, Marinaga sa mga tabay. Happy birthday kay Ayun pala na di. Ami. Oh, Kap-Ami no si Dal. Good morning, tabi sa imo. Barangay Gapo, Kamalig. Happy birthday. Bata ba imbitasyon pala sa kuya sa aga, no? Mati ka, natatandaan ka na. Ko, kasubanggi, nagtarapos kami sa Kuya Mike, si Jenny, ako, si Kuya Mike, si EBP. Mga magpasado alas 9 naman. Ngunyan, may meeting kami kasi pading alauna sa DOT. Anytime after Anytime 3. ngunyan? Anytime, maski basta after 3. Anytime basta after 3. After 3 o'clock, igwa akong 4 o'clock sa Albatana. Sige, may igwa ako sa Bicol University ng alas 5 eh. Bala ka na. Oh, grabe ngunyan na aldaw. Asa kuyang, basta na, Gari ka tan na. importante, nag-birthday pa si Kakawad Kapitan Ami. Gari ka naman in politiko. Maski sa'yo na invitasyon mo. Province wide na. Ata na. Sa aga, medyo maluwag-luwag ako sa aga. Biyernes, igwa kita ano yung family week celebration sa programang Usapang Pamilya. Dakol na mga asikaso na mga invitasyon. Bala ka na kanta. Kung emisaryo man sana. Iyo nga. Kaso bahapon, habang nag-aapod ka na, sa meeting kami sa Rapading Mar. Kanso sa kwanta baga, sa mga activity ta sa anniversary ta. Yeah. Pero kaya sabi pa ni EBP Glenn, happy birthday na kay Mading Amin, ano si Dal. Anyway, kung halimbawa ngaya sabi baga sa Tataramon, kung dahil ngaya makaduman ngaya so ano ini wala kita makaduman, pwede man gayod na may sugoon siyang padigdiyon niya. Bring food closer to you. Pwede ba kayo na sugoon niya naman kung sir? Dahil ba kung man nga, kung may time man sana, kung malibang nga mapaligaspi, di ba? Mapaligaspi man sana, ipasabay niya na. Pero good ka yan. Adik, Wala ka na kaan. Basta happy birthday kay basta Kap-Ami no si Dan. binsay mo, pinabot mo. Pinabot ko sa'yo mo, tabaka. Yun, si EBP nagyadaw ko. Nag-apod ka, nag-imirit nga kami sa EBP, sa Rapading Mar, Kasubanggi. Pagkatapos mo sa Rapading Mar, may second meeting kami sa grupo ng Usapang Pamilya. Sige. Anyway, basta happy birthday tabi kay Kapitan Amin no si Dal. So harong niya, so dati ade. So dati sa bulod-bulod. So duman sa sinabutan kong ganakol na masitas. Amo. Amo nang gayon. Pwede mo na. Magayon ang utang pag duman. Pag uli mo, may dara ka na naman na masitas. Buko sa namasitas. Pati iyo man ang ganda. Adi. Pati sinap ng well-milled rice. Pati will mill dry sigwa. Di ba?
Oh, good morning, Tabi Matindi Kapami. ni. Happy birthday, Tabi, sa imo, ha? Happy birthday. Mhm. Kap Lola Aminosidal. Yes. Good morning, Madi. Kanan tanay. Baga ko tanay barita ni bad news BP pagkagang aga bad Ay, news. salbat. May sana? Paita sana. Lulo, sana. Go ahead. Bad news. Kung an bagas na an magwara-wara. Oh. Kamili ang gobyerno orog na DTI, mga lokal na gobyerno porsigido na mabugtakanin price cap ang presyo kan bagas para masigurong dahil makabuilo ang pagparataas kay ni asin may alternatibong mababakal sa mga kaday kayang bumakal kan na mahaluno ng bagas. Oo. Kaya ngunyan, igwa baga ki will milled rice na dapat mantinido sa presyong 49 para may alternatibo ang mga tao na dahil kayang bukodon ang presyo kan na bagas ang ibang maray na klaseng bagas. Ang problema ngunyan may ibang tindahan nagsasara dahilan sa wara-wara na daang nag-aabot na supply hali sa sindang mga pinagkukuanan kay ni. Aha, okay. Nagluluwas na sa mga supplier ni bagas sa mga merkado publiko palibas na naghigpit ang mga ahensya kan gobyerno pag-abot sa monitoring. Ini nangunya na pinapaluwas kan mga big time businessmen. Limitado ang supply na kan bagas. Ngunyan dahil nagtutubod kay ni ang mga retailers anda kulaw na pagtubod manipulasyon ini posible may nagtatago ngunya na kan bagas tabi BP. Igwang sarong lokal na gobyerno durante kan aisihan ini durante kan ipinamonitor na nagwawara-wara ang bagas nagpaapod nin emergency meeting kaso hapon para sa napag-urulayan kung paano hahampangon ang sitwasyon ini kung mismong bagas na mayormenting pangaipuhan sa aral daw kan mga tao iyunaan magpapara-para ang supply. Indikasyon ini na bako magayon na mga pangyayari sa mga maabot na aldaw. Sa ngunyan ini andaman niya to dahilan sa palibasa hinalikan gobyerno so NFA rice para itong bagas kutan na pangbalansikan gobyerno sa nagpaparataraas na presyo kan na commercial rice. Ngunyan gari sarong oportunidad ini sa mga big time businessmen nin bagas na sindanan makakontrol ka ini. Taod-taod BP ano bilog na detalye tungkol sa bagay na ini. Yes. Ma-validate actually guwan akong nakahuro na para tinda kay bagas. Nya tatasarado na. Wala na ngayon nag-abot supply. Ini Jimmy, naggitinda ini kan 41 boda 45. Amo, ubos na klaseng bagas. Kaya nga, wala naman nga nag-aabot limitado ng mareda ang ngayang bagas. Ay, pangyari. Paano yan? Paano na yan? Dibidala daw po niya to ang sitwasyon na ini. Tabak ini magayon na istorya. Yes. Baka umabot ang panahon na talagang makontrol ini. Sana daiman. Jimmy, nasalita di si GB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Abangan niya tod mga tugangan, mga follow-up kon mga istoryang yan. Kay Batabi si Jimmy Nasalita. Mientras tanto, nasa linya po si Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Please come in. Good morning, Pade. Panpa, good vibes muna kita. Tinawan onra kan sanggunian panalawigan. An saro na naman Albayana na naging top notcher sa board exam kan mga social workers. Sa resolusyon ni board member Vince Baltasar, minidbid ang onra na tinao sa Albay ni Miss Patricia Marie Regalado Imperial. Patricia Marie Regalado Imperial kan ginubatan estudyante ni kan UP Diliman na naging first placer 88.6%
sa ginibong licensure examination on social workers ngunya na September. Sa sobra 6,000 na examinees, 3,878 nagpakapasar asin ta Albayana, Bicolana naging top notcher o first placer. Siring sa mga nainot ng Bigatrawan Honra kan Sanggunian Panalawigan, si Patricia Marie Regalado Imperial kan Ginubatan, plano manining imbitaran sa sunod na sesyon para personal na resibihon ang rekonesimiento kan gobyerno provinsyal. Iyan pa rin ang bangkaras kan informasyon. Alarmario, thank you. Thank you, Padingal, sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi ni Pading Ray, pardon us, O Lord, for neglecting your people who need our help. Give us a clean heart to pay attention to them and be instrumental in bringing them back to you. Thank you, Lord. Good morning, everyone. God bless us. Sabi ni Pading Ray. Marinaga, Pade. I love you nga Pade. Yes, Pade. Alam mo na din yan ang sagot. Marinaga. Sabi ni dating kagawad Chito Baldo, salamat po. Diyos ko. Good morning. Ayos ka, Tabi Busing. Marinaga sa imo. Good morning, Tabi. Garing nga yalit sa primohon ko kanina pa offline sa live streaming kan morning hirit. Sabi ni Primong Cham, ayos ang tindog ni Primong Cham, pinadala sa kuya eh. Mas marahay ang dukha na naglalakaw sa katanusan kisa tawong mayaman na biko ang pamumuhay. Maray na aga? Yes, ayos Primo. Ayos ang sa imong tirada. Yung mananggad adi. Tama ka po. Mas maray ang dukha na naglalakaw sa katanusan ki sa tawong mayaman na biko ang pamumuhay. Maray na aga po. Good morning. Tabi sa imo ha. Alright, sige po. Good morning, Tabi. Oy, maray na aga, Tabi, sa mga taga Binanuahan, Legazpi City na nagdadangog ngunyan. Good morning, Tabi, Binanuahan, Legazpi. Alright. Nasa linya po mga tugang si Ange Galero sa dagdag na report. Good morning, Ange. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagbagman niya tong bareta sa rong wanted na persona ang arestado digdi sa syudad kan Legazpi matapos na magkasar ni na pagserbi ni mandamiento de aresto ang mga miyembros kan Legazpi asin man kan Santo Domingo Police Station. Susunod sa record niyan kan kapulisan ang personang na-arestar na midbid na si Errol Tan E. Arcos, 47 anyos ini, residente kan Barangay Bitano, Legazpi City. Asin may kasong kriminal na theft susugman sa mga personahes kan Santo Domingo MPS. Na personang ini nadakop sa Purok 1 kan Barangay East Washington Drive kan syudad kasubanggi alas 6:30 nin pagkabanggi. Sa ngunya nasa kustodya na ini kan mga otoridad para maghampal sa iyang kasong binalgar asin may tigrekomendar na 18,000 pesos kantidad ni na piyansa ang korte. Yan ang PNP sa syudad palagos man ang pagkikipagtabangan sa police station di sa probinsya kan Albay kunin kaso man igwang yaon di sa syudad na elot ng wanted sa iba man ng mga lugares di sa probinsya kan Albay. Yan ang VP ang informasyon para mientras kay Bahan Siboy sa mobil Ans Galero, DCGP. Salamat, Ange. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Hello mga tugang, ang mga headlines kan mga bareta ngunya na pagkaaga 5:35 na. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Enot na madadangog sa morning hirit. Good morning, Pading Mar. Go ahead. Good morning, DP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan, China. Inabisyon ng Pilipinas sa day maghanap ng ribo.
Kita namin patakot-lagot. Grabe ng mga pondo ka nga dyan. Gari mo sa narog ka yan. Yan nga yan, binagtak mi dyan para proteran sa muyang sabirin niya. Yan. Pero sabi kang Philippine Coast Guard, Oh. dahil man nagkaigo ng standoff sa China matapos tanggalon ang floating barrier sa pagkinagawa na Scarborough Shoal. Tinanggal kang Coast Guard din eh. Tinanggal. Di man Kinibuda, kinagbiya. pinunpo na sana. Baka kawatan man sa nakigulp ito. Bakit? Mhm. Pangulang na ito. Yes, sampol. Dahil nakakabalyo sa mga parasira. Kalagaong kita. No? Tapos delikado nito sa mga nagpabiyahe duman sa dagat na Baka ito. masilaod mo ka ito sa bangka. Tiro lang. Okay, mientras tanto, sobra 70 na workstation kan PhilHealth, naapektaran kan Medusa ransomware. Oo. Pero sabi kang PhilHealth, dahil hindi mabayad din ransom sa Medusa ransomware. Nata, ayo, manang, nata man. Na virus ini, Iyo baga. tapos nadali sa mga mga importanteng datos Yes, yes. na encrypt daw. Ngunyan, para ma-decrypt, magbayad. Dakulang kantidad agad. Oho. Kaya understand, ang publiko, inabisang kang Comelec na magtistigo, in kaso may reklamo na nag-iibon ng vote buying. Papagyornan daw ni Comelec Chairman, George Erwin Garcia, and Department of Justice, na dahi ipagsabay sa kaso, ang matistigo. Yan. Oho. Under the law kaya, so nagbakal po na nagpabakal, parehong may panimbagan. Correct. Pareho may kaso. Maski dama ko sulang ebidensyang kapot ninda, kung dahil magtindog na magtistigo paggamot sa kaso, daog. Tapos ang roron maniray ay pangyari sa Kaya, baka. kung pwede daw, magtistigo. Isa doon makusugbuod. Yes. Oho. Okay, kooperatiba rin para umasin para sira, dahil makakakuha nin ayuda sa paing gustong requisitos. Mga 50 ng requisitos. Oho. Kaya, sa gudgon yan, dahil naubos ang kwartang inalokar for 2023. Dagkulo nung pangaya, iningaya, bako ining budget ngayon bako ini savings, Yes, kundi yes. para sa serbisyo publiko. PhilHealth, siniguro na ligtas ng mga personal info ka mga membro sigun kay Representative Kimbo. At ang Office of Transport Security Chief nag-resign matapos patanida ni House Speaker Romualdez. Dollar, bako chocolate ang isinubo ka na i-officer sigun sa Office of Transport Security. Baka man pala talaga tsokolate. Dollar pala. Nanindugan sa Office of Transport Security. Dollar nga ito. Dollar pala. Aha. Dahil lamang na, sa bagay, dahil naman mahanap, so nawala na di. Naglarga na. So nagsadiri ka ito. Naglarga, pero nagreklamo ito. Oo. Nawaran siya. Iyo. Okay, 50 milyon na pondo para sa mga paraoma asin parasira inaprobara na kan Department of Budget and Management. Oo. Mga kandidatong sinarbihan in show cause order sobra 2,000 na siguro sa Comelec. Nasa 300 labi ang nagsimbag na mantang may nasa 160 ang inabsweldo na. May mga talagang dadagusan databi bago matapos man o bago mag-abot ang eleksyon. Yes, yes. Mga nagmarcha sa o kaya nagmamantsa o nag-route sa reputasyon ng PNP dahil lugar sa Administrasyong Marcos Jr. sabi kang Presidente. Ayos man. Ayos Okay, man. so far BP, ang mga headlines ko niya na pagkaaga, ato diyang ka BYC Enterprises, hanapon sana, Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-BYC niyo yan, 24/7 konektado ko mo maski daing load. With Jenny sa news station ni po si Mardila. Good morning! Thank you, Parimar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dapat kan, bako puro talam. May action man lamang. Bako na puro sa natalam, igwa man lamang ki action. Good morning, Tabi, sa mga viewers natin, mga listeners natin. Mga tugang sa bilog na mundo, sabi ni Marisa Domasian Hadulan. Pedro Carolio Presentacion Jr. from Santo Domingo. Ruby Rasa, good morning Tabi sa Pamilya Baldo. Morning sa ano ito? Wala lugod. Sa morning daw sa Baldo site, Familia Barce and sa Batawon site, Familia Rasa. Yan. Marites Antiquera, pakigreet po, happy birthday to my sister Irene o Irene Abion Bandola. Po, greetings from your sister Tess Antiquera. Yan, good morning po.
At saka Rodel Orbasi Osma, nasa New Jersey. Pakibati po sa mga partidos ko dyan sa Ginobatan, Albay. Good morning, amigo, dyan po sa US, ha? Palencia family, mabalo sa natabi. Alex Ras, pakibati po sa aki ko na si John Carlo Estefano Ras. Birthday ko po kasuhapon. Salamat po. A birthday po kasuhapon. Belated happy birthday, John Carlo Estefano. Yan, ha? Atining o shop, maray na aga tabi para antabay kan DCGB lalo na pag makusog ang wifi. Good morning daw, paki-shoutout po si Batoy Olaso, Kumapo Kapo Pilar, Corazon Canyo from Laguna. Yan, Padingre Romero, good morning. Marites po sir, watching from Bigaa. Marites Anuras Abiera. Yan, ha? Honesto Lamoso Jr. Morning po sa wifi ko na si Ana Marie and kay baby Rowan po. Yan. Alright. Sige po. Maray na aga. Tabi sa gabos ng mga listeners natin sa Bilog na Mundo. Good morning tabi sa Indo Gabos. Mientras tanto, mga tugang, nasa linya po ang dagdag na ay sandali lang Joshua. Madali lang ta. Apunan mo ng pag-asa kung kumusta ang magiging panahon mo niyan. Gari okay man gayud ang panahon mo niyan sa iling ko. Inda kung may mga low pressure bagang pigbabantayan inda garo man ito mabibilog na bagyo gayod itong low pressure na iling madali lang klaro hun talugod sa pag-asa kung ano na mga tugang ang sitwasyon ka ito na pinagbabantayan na low pressure. Nangugunta daw ang forecast nindangon yan sa Pag-asa DOST alipodigdi sa Forecasting Center, mga tugang sa Legazpi, Southern Luzon Forecasting Center iyan Pag-asa, iyan. Pag-asa yes, belated. Good morning. Good morning, Yes, good morning, amigong Jaime. Welcome po sa DCGB on their katabi sa forecast ngunya na aga. Go ahead, tabi. Ito marhay na po sa mga paraan tabay ng DCCD para po sa update sa magiging kamugtakan na sa tuyang panahon. To LPA po na nasa luwas ng Philippine Area of Responsibility na natarantat sa distansyang 1,425 km east ng extreme northern Luzon. Ini po hababa man ang kansa na maging sarong bagyo sa mga masunod na daw. Asin na piglalauman na posibleng maglaog ini dumanman sa nasa tantokan sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Alagad so track ka ini o extension iyo man ang nakaka-apekto digdi sa Visayas asin sa Mindanao. Mantang dito digdi sa tuya sa Kabikulan padagos kita nga makaka-experience sa mainit na panahon pagkaaga asin halangkawang tsansa di mga biglaang pag-ura na may kaibang pagkisilat pagdaduldul pag-abot ng hapon sundo sa Bangi. Isang ganyan may mangkitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Kabikulan. Lauman ko na ang pagkakaigwa di banayad sa moderatong pagkukul kan sa tuyang mga kadagatan. Sharing man maluya sagkod sa moderatong durusman ang sa tuyang lauman sa bilog na maghapon alik sa norte sulnupan. Na sa tuyang temperatura mapuon niya na 24 sundong 32 grado sentigrado. So apera duman sa naon nagbitan ng LPA may mangkitang ibang raot si panahon na namomonitor sa daog ng Philippine Area of Responsibility. So ang katuyang aldaw nagtirang kasubagong alas 5:34 ng aga asin masulnog at yan alas 5:38 ng pagkahapon. Kaya lang tabi dito ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat maray na aga. Maray amigo ta, nagkapera na bagang igwa kitang low pressure na namamataan din nabibilog na bagyo pero may natutunaw. Pasalamat ko ba dyan dahil yes. mas marahay na panahon ang sa tuyang may experience. Opo. Di sa Domingo, maray daw ang panahon ta, pwede na kita magbalaybay sa luwas. Base kung
digdi sa tuyang forecast, since marami po ini si ining LPA nga Oo, sa tuyang kadagaan. So, ang forecast namin, dumauran po pag Ayun. Sabado, Domingo. Ayun. Okay, bale. Basta daing bagyo. Ano, okay lang. Iyo po. Yes, okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalot. Yes, sir. Thank you. Mga tugang Jaime Bordales sa Kamugtakan, Kampanahon. Hali po sa Pag-asa. Department of Science and Technology. Yes. Aha. Good morning, Tabi. Belated happy birthday kay Dr. Mike Galan. Makanta po siya sa Marian Liturgical Concert. Uy! The best pal ay matibayon ini na doktor na ini na ano yan na nag-celebrate ka sa hapon, Dr. Mike. Tibayon ini si Dr. Mike Galan minakanta. Tunay, so nagkuan bagay ini ano nga ni MG, di ba? Di ba siya nagkuan siya, nanggana siya sa ano nga ito sa national television. So, ano nga so ginana. Basta nanggana ini sa singing contest mga tugang sa national television. Dr. Mike Galan, singing doctor. Matibayon, minakanta talaga ini. Makanta pa lang siya sa aga. Sa aga sa Biyernes. Dumantabi mga tugang sa Marian Liturgical Concert. Good morning. Tabi sa kay Dr. Mike, happy birthday Dr. Mike Galan. Belated happy birthday po. Yan. Ikatabi MJ, anong papel mo duman? Ay, kami nga so in charge sa production. Kami nga so in charge nga sa production nga kay ito. Paguna kung mabayli garima mabayli ka ano. Lemon. Good morning. Sabi ni BBM, sufficiente daan supply kan bagas, lalo na ngunyan harvest time. Iyon na nga ni yan. Iyon na nga ni yan. Good morning, Tabi. Sabi, okay na to. Good morning, Tabi. Sabi ni Cap Eric de la Cruz. Good morning kay Ate Ave. Diyan po sa Barangay Rawis, Legazpi. Marinaga po. Ano ni? Ano nga ni si Kagawad pala, Kagawad, di ba? Incumbent Kagawad, gayon. Di ba? Iyo, tama. Things happen because we choose to there may be regrets, but blaming is not an option. We are where we are because we brought ourselves there. We get happy, get sad, but most importantly, we learn. Yes, thank you. Maray na aga, Tabi. O higo pa lang si Father Momoy Kikwan healing schedule sa ni Pedro sa kuya ni Dan Ortod tabasaon ko ta. Itinerary of Zambales Healing Caravan October 3 Tuesday Parochial Healing San Roque Paris is San Roque ay na nga nito. May lang San Roque Parish is BMA, Olongapo City, Holy Mass 8 a.m. October 4, Wednesday, Mass and Chapel opening blessings with christening of at St. Francis of Assisi Chapel, Barangay Imbohol, Masinloc, Zambales. Holy Mass 9 a.m. Diocesan Shrine of San Andres Parish, Wednesday, Daily Mass, 5 p.m. Masinloc, Zambales. Regular Novena Mass, no announcement of healing kasi po baka mapagod kayo sa chapel blessing and christening. It will be an official feast of barangay in Hibol rin po. Yan. Maigo pa lang si Father Momoy kimang schedule October 5, Thursday, Parochial Healing sa St. Michael Parish, Santa Cruz, Zambales. Alright, yan po forwarded ang sa kuya ni Dan Orense. Mga tugang ngunyan, Tabi, na pagkaaga, hindi po sa tuya na programa, ha? Good morning, Tabi, sa Climaco, sa family dyan sa Cruzada, from Papa Aster. Yes, good morning. Tabi, sa Gabo, ay dakulo na palan ini, may igwang atab, ay si Jonas Rosal, alas 3:15, nag-text. Pabati po, happy birthday, 10th birthday kay Jackie Brada, Ecleo, Canporok 3, Poblacion, Rapo Albay, from Dancel. Alright. Happy birthday po sa mga taga-Baliti, from Dilia, Pamplona. Good morning, Tabi.
Ano po, ano yan? Alright, sandali lang ha. Good morning, Tabi. Brown out ang balik na naman so ilang, ay sus ko, sinatasig ang burnout dyan sa yung lugar nini. Nice morning, Mr. Henry M. Always listening po, magkape po, Sally. Yes ha. Jim's Coffee, Tabi, Sally. Mag-Jim's Coffee tayo. Jim's Coffee lang ang sa tuyang kape. Mientras tanto, duman daw kita mga tugang sa kinamugtakan ni Josh Babino. Aramon tadaw ang mga dagdag na report. Joshua, good morning. Ibalita mo. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantabay sa dagdag na bareta, ano ang legal na basihan kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office kung nata gusto kaining i-convert ang nagkaperang mga tinampo bilang mga national roads. Iyan dito ang kahaputan sa sangguniang bayan sa Daraga partikular ni Konsehal Joey Marciliana. May kapot kan Committee on Laws and Rules asin Konsehal Bob Magalona kan Committee man kan Infrastructure. Sige Magalaw na 2 beses nindang pinalapag ang DPWH 2nd District Engineering Office para paguroronan ang itinadarakaining letter para sa conversion kan mga tinampo. Alagad sa 2 beses na yan, pareho dahil man na pangyari, dahil man kinato nga. Kung kaya kasuhapon sa sesyon regular, si Marciliana ipig-refer ang siring na bagay kay Magalona asin gusto nindang papagsumiteron ang nasabi ng ahensya nin paliwanag kung ano ang sa indang legal basis para sa nasabi ng request. Si Magalona, como may knowledge man sa engineering sigun sa iya, paano ang pasistema kan implementasyon. Pasigun sa iya, ang required sa lay para sa sarong national road, dapat di 20 ang lakbang. Ang mga existing na tinampo lalo sa Daraga, sigun kay Magalona, mga didos, kung magkaigwa o mag-require ng extension kan mga tinampo, kung halimbawa maging national road ang mga ini, igwanin mga gagarabaon, halimbawa mga harong, si saingon yan ang masettle. Ini ang tigasabi ni Magalona na kung mag-improvements permi nang magiging magayon na magkaigwa ng improvement ang mga tinampo. Alagad permi man, magkakaigwa siyempre ng mga masasakripisyo. Dahil man totalmenteng pinagbabasura ang plano kan road conversion lalo man din sa Daraga. Alagad gusto sa naman kan sanggunian na makapaghagad min paliwanag o kaya explanation kung ano ang plano kan DPWH 2nd District Engineering Office sa bala kaining pag-convert ni nagkapirang tinampo into national roads. Yes, BP. Pati pala niya sa Daragano. O sigun ti Magalona, ka mga nakaagi, ikwasin danin na-receive man na letter, pero dahil gari formal na hururon pa, na sa magaraharam pa nga. Letter pa lang, kaya gusto nindang maliwanagan. Although, natupar naman baga dito ang siri na bagay sa sangguniang panlalawigan. Okay. Yes, BP. Mga dagdag na informasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, dubang kita mga tugang kay Jomar Bien. Aramon tandagdag na report hali po dyan sa luwas. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat BP Henry. Dahilan sa 1821, dakop ang sarong para pabukis, digdi sa syudad kan Tabaco kan mga autoridad. Ini matapos na sarong pulis mismo ang tuminaya, digdi kay Manay Gema, kan Purok 5, Barangay Barangawon, Tabaco City, Kasudma. Tangani na kumpirmaron kung ang pigkukolekta ka ini napataya sa weteng iyon sa bukis o kaya digdi sa Royal Fortune Corporation pig ingreso. Tuminaya so pulis Kasubanggi, mag-alas 8 ang banggi. 10 pesos, 18.21 daw tabi nga yamanay. Kinuha man kayo ni Manay Jim so 10 pesos, sinurat so 18.21 sa kopong band, bako nga ya duman sa Royal Fortune Card booklet o booklet. Dahil lang kayo na-confirmar na dahil niya man ini-ingreso sa Royal Fortune, kundi sa bukis. Kaya si Manay Gema, in-ingreso man sa laog ang presuan.
1,240 pesos na kumpiskar sa iya. Ang tabi BP Henry, ang dagdag na bareta, Jomar BN DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang mga tugang kan mga patalasan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay?
Download na! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang ngunyan na Miyerkules, September 27, 2023. Uya pang headlines kan mga bareta. National Food Authority Bicol pinag-ingganyan ang mga paraumanin paroy na sa hindi pabakal ang mga aniho na paroy dahil sa bagong presyo nin pagbakal sa produkto. Mga evacuees sa barangay Maninila kan ginubatan nakabalik na sa saindang mga residensya. China inabisuhan ang Pilipinas dahil maghanap nin ribok. Sobra 70 mga workstation kan PhilHealth na apektaran kan Medosa ransomware. Publiko inabisuhan kan COMELEC na magtestigo in kaso may reklamo sa nagigibo nin vote buying. Sa ibang nasyon, US, matrayumpong inaristar ang sarong opisyal kan ISIS. Business News, MSME, speaking ganyar kan DTI, na suportahan ang cashless transaction. Health News, bulong sa paglinig nintulak, aramon, o paglanit nintulak, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal pinag-inganyar ngunyan kang National Food Authority Bicol o NFA na ang mga anom na mga probinsya sa reyon sa inda na magpabakalin aniho na paroy dahil naglangkaw ang buying price ninda. Sigon kay NFA Bicol spokesman Jahara Fabilando, hali sa 19 pesos na buying price kan clean and dry na paroy. Nagkaigwa sindanin buffer stock incentives na 3 pesos na idudugang digdi kung kaya nasa 23 pesos kada kilo ng ngunyan ang barakalan kamparoy. Apera digdi may mga lokal na gobyerno na nagdudugang na nasubsidiya kay bahan ang 5 pesos. Hali sa gobyerno probinsal kan Camarines Norte, 2.50 sa munisipyo kan Malinaw sa Albay o piso hanggang 3 pesos sa Barcelona asin Matnog sa Sorsogon. Sinabi ni Pabilando ng NFA Bicol na kahanda na bakalon ang mga paroy kan parauma sa rehiyon bilang pagutob sa saindang mandato na magpapakusog kan buffer stocking na magagamit kan Department of Social Welfare and Development sa relief asin pambakal man sa kadiwa o pampabakal sa kadiwa ng Pangulo. Padagong intensive, aggressive na palay procurement ang samuyang ahensya sa tuyang mga farmers. Gabus po digdi na probinsya, ongoing samuyang procurement. Ang tingog ni Jahara Pabilando, tagapagtaram kang NFA sa entrevista kang DCGB News. Iba pa niya tong bareta, nakauli na po ang mga nag-ibakwan na residentes kan Barangay Maninila sa Ginobatan Albay. Inang pinagkumpirmar ni Alcalde Paul Chino Garcia kasunod kang programang Bicol Target o sa programang Bicol Target kung saan nasa 553 na pamilya ang nakabalik na sa sendang respetibong pamilya na nasa luwas kan 6 kilometros na permanent danger zone. Sigon kay Garcia, ang mga nag-uruli na pamilya na nakaresibi man giray na ayuda hali sa lokal na gobyerno maging sa pribadong organisasyon. Sinabi ni Garcia na puon kan day 1 sa pag-alboroto kan bulkan poko mas o menos 3 million pesos ang nagasto kay bahan ng operational expenses. Alagad, tinawanin doon ni Garcia na daiman na ubos ang emergency fund kang LGU. Katakod kay di mantinidong pagiramdom ni Garcia sa mga opisyal kanasabing barangay na engkaso magkusog ang pag-uran na namamatean asin maglangkaw ang aktibidad asin abnormalidad ng bulkan tulos na maibakwar ang mga residentes asin may nakahanda na escape routes kan mga LGU o kaya ang lokal na gobyerno. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal.
Sa ikaduhang pagkakataon, ipapapod kan Sanggunang Bayan kan Daragal Bay, partikular ang Committee on Laws and Rules as in Committee on Infrastructure, dainin nagrepresentar kan DPWH Second Engineering Office ang nag-abot. Inan pinagkumpirma ni Konsehal Bob Magalona kung sain ang investigasyon sa ahensya may katuyuhan na magkaigwa ng panggururon manungod sa request kini na ikonverter ang nagkaperang tinampo sa munisipyo pasiring sa national roads. Sa regular na sesyon kan konseho kasahapon, naghanap na ang mga konseho ng dokumento na sa DPWH Second District Office para maaraman kung ano ang legal na basihan kan konbersyon kan nagkaperang tinampo. Piglinaw ni Magalona na daininda pigukonta tulos ang nasabing kahagadan. Alagad, gusto ni daining malinaw na paliwanag ang siring na kahagadan. Dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Drug operation sa 3rd District Canal Bay, sunod-sunod. Report kay Jimmy Nazalita. Tricycle driver para sira anas na naman natitintara na niba kan impluwensya ka negosyong Shabu, posible kapit sa patalim na aniba para may mapagdilinsyahan sa ngunya na mga panahon at tingating ang sitwasyon na niba na inbuelto talaga sa pagtulak kaini. Kaso hapon, tricycle driver ipinairarom sa gun bypass sa Pulangi na kuhanan panin na mga Shabu sa ngunyan sarong para parasira na naman ang ipig sa irarom sa bypass sa Barangay 2 Piodoran kung saan matrayon po dakop ang suspect duwang sachet ang na-score kan pusher buyer sa bypass operation kung saan ang kantidad 5,000 pesos. Sa ngunya na mamalisyan digdi sa 3rd District, sunod-sunod na naman ang drug operation kan PNP, indikasyon posible nagkukusog na naman ang proliferasyon ng droga digdi sa nasabing distrito. Mga dagdag na balita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Preparado na po ang Legazpi City PNP para sa mga abot na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections 2023 nagigibuon sa Oktubre 30. Sigon kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Anthony Magdamit Villanueva, igwasindang mga personahe na i-deploy sa 43 na mga presento para sa eleksyon. Mantang organisado naman ang dapat na riparuhon para sa pase orden. Katakod kay ni siniguro ni Villanueva nagabos na mga voting precincts bubugtakanin mga kapulisan tanganing masyerto ang matrangkilong perilian ngunya na taon. Sa ngunya nakamonitor ang saindang hipatura sa palibot asin maygut o kaya mahigpit ang pagpapautom ng checkpoint asin election ban o gun ban. Iba pa niya itong mga bareta appointment kan duwang department head sa Kapitolyo nasa kamot na kan gobernador. Ang desisyon alarmaryo sa report. Madepende na kay Gobernador Attorney Rex Lagman ang desisyon kung sisay ang magiging bagong budget officer Canal Bay after kan election ban sa Oktubre. Yan ang pagkalauman pagkatapos na dinisapprove kaso hapon ang appointment ni Attorney Maria Yuradel Adrales siring man ni Albay Provincial Planning and Development Officer OIC Arnold Onrobia. Ikinamundo kan Sangguniang Panlalawigan sa paagi ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armedilia, Chairman Committee on Laws, ang saindang naging rekomendasyon na disapprove ang concurrence kan duwang appointees dahil tinamaan kan election ban. Bawal man sa lado kan Sangguniang Panlalawigan, pwede sindang makasuhan. Kaya maagi man giraray sa proseso ang aplikasyon sa Nobyembre after kan election ban, pwede pa mag-apply ang iba. Depende na sa selection board ang desisyon asin ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Alarmaryo, Natawanan po rin pagkakataon na mas mapahiwas ang kaaraman asin magtalubang negosyo kan 70 na micro-entrepreneurs o MEs hali sa probinsya kan Albay. Sorsogon asin Catanduanes o asin Camarines Sur. Ini matapos ang ginibong 4-day Small Enterprise Accreditation Lab Business Expansion through Training and Application o SEAL Beta na may katuyuhan na matabangan ang mga negosyante na maging resilient as in sustainable ang sa indang negosyo lalo na ang sa tahaw kan makabagong teknolohiya. Ang SEAL Beta program iyo ang ugnayan
kan Philippine Trade Training Center, Global MSMEs Academy, BPI Foundation as in DTI Region 5. Sigon kay BPI Foundation Program Manager Noel Chiu, kasabay sa ginibong ensayo ang product development as in online marketing. Siring man ang trade fair readiness as in enterprise expansion. Matapos ang ensayo, ang mga MEs nakapag-avail nin financial assistance on loan hali sa BPI Direct Banko para sa development as in expansion kan sa indang negosyo. Nasa 10,000 hanggang 500,000 ang kantidad kanasabing loan. Piga sabi na magagatabang ini as in lokal na ekonomiya dahil sa dugang na trabaho as in pwedeng dilensyahan. Padagos na pigbabantayan kan FIVOX mga tugang and pyroclastic density current events. Uuson kan Bulkan Mayon bilang basihan sa pagbaba ninda kang alert level status kay ni. Sigon kay FIVOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis, pwede nang maibaba ang alert level kan bulkan kung sa laog nin 2 semana wara nin na marirehistrong oson. Alagad sa ngunyan igwapa man giraray na narehistrong oson kaya day pasinda magkanigong rason. Tanganing ibaba ang alerto kay ni. Sinabi ni Alanis ng oson ang nakakagadan asin peligroso siring man ang mga nangyari kan 1993 asin 2013 na nagkausan ng casualties kaya inian sa indang pigbabantayan ngunyan oras na mag 0 PDC sa laog ng 2 semana ibababa na ang alert level. Alagad sa ngunyan mahigot pang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Darakulang kantidad na illegal na droga padagos na nadakop kan PDEA asin PNP sa Bicol. Report kay Ans Galero. Haros sulod-sulod man ngunyan ang operasyon kan PDEA asin PNP Bicol malungod sa illegal na droga lalo na kung darakulang kantidad ini matapos na susog sa PDEA Bicol. Saro naman na persona ang naarestar kan sa indang grupo sa Barangay Gubat, Cantigawon, Camarines Sur kung saan na kumpiskar ang 34,000 pesos kantidad ni Sabu sa sarong personang namidbid na si Fidel Penilla E. Azur asin grupo ini o miyembro ini kan grupong Bosito Drug Group. Apera kayan ang PNP Bicol italawas man ng impormasyon na nasa 340,000 pesos man na yung kantidad ni illegal na droga partikular na sabuan na kumpiskar man sa sarong personang namidbid na si John Den Pornilio sa sinibapang kairiba kaini sa Labua, Camarines Sur. Sigun mo niyan sa PNP Bicol dakulaan pasasalamat ninda sa mga personahes kan kada local PNP offices digdi sa Rion Bicol dahil sa padagos man sa indang tigakondusira na espersos kontra sa illegal na droga. Alagad sa ngunyan tiginguan nindang talagang makortar na ini dahil sa susog sa indang mga report dakul ang mga illegal na operasyon kan droga di sa Kabicolan na talagang darakula man ang kantidad kung kaya dapat na matutukan ini o pa niya na nagdadakul ang mga naarestar malungod sa siring na bagay. Dagdag na barata, Ans Galero, DCGB. May report mga tugang hali po dyan sa luwas kay ba si Joshua Bino. Aramon ta daw po ang detalye. May kinaraman ini sa Bahay Pag-asa para sa mga kababaihan na children in conflict with the law. Go ahead, Joshua. Sa Bilog na Tinaban, Albay Sana, Anigwa, ng Bahay Pag-asa para sa mga kababaihan na mga children in conflict with the law o CICL. Ang Bahay Pag-asa na Tigapot ay itong temporary shelter para sa mga CICL na may edad 15 anyos, alagad ay malagpas 18 anyos mangkang naghahalap pa ng desisyon kan korte. Ini ang kumpirmasyon ni Genoveva Barcelon, Secretariat kan Juvenile Justice and Welfare Council Bicol, kung sa good news ini only in Albay asin wala pa sa ibang lugar maski sa ibang nasyon kaining Bahay Pag-asa para sa mga kababaihan na nakakagibo nin kasalan sa batas. Alagad bako sa naman mga CICL na taga-Albay at masiservisyohan kini kundi bukas man ini para duman sa mga hali sa mga pagtaraning ng mga probinsya sa Bilog na Bicol. Mientras tanto, susog sa lineup ng pahayag ni Barcelon, ngunyan, nakusog ang tendang paghinguwa na matabangan ining mga CICL. Ang pigaapod na 5 pillars of justice, particular ining law enforcement, prosecution, court,
corrections as in community, nakatutok ko niyan sa restorative justice kung saan piginguwa na matabangan ining mga CICL na makapagbagong buhay. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal, mga baganting sadiri o mga baganting daga na sadiri kan lokal na gobyerno kan tabako, planong patanuman, nin gulayon. Detalye po kang report kay Jomar Bien. Mapapatanumanin mga gulayon ang mga bakanting lote na pagsadiri kan lokal na gobyerno kan tabako. Ini kon maaprobara na ang ordinansa na ipresentar kasodma sa Sanggunian Panglungsod o sa regular na sesyon kan Sanggunian Panglungsod na may katuyuhan na makipag tie up ang lokal na gobyerno kan tabako sa mga pribadong persona o pribadong organisasyon tangani na itong sa mga idle lands o mga dayman pinagagamit na bakanting lote kan nasa diri kan lokal na gobyerno kan tabako iyo ang gibuhon na tanumanin mga gulayon katuyuhan kay ni na makapagbusol ng kampanya ang lokal na gobyerno sa food sufficiency asin na makatabang man duman sa mga organisasyon o grupo ng persona na magtatanom. Ang ordinansa iyuan na nakatalaan na mag-alokar manin pundo para magamit sa nasabing proyekto. Ini ipinag-refer muna sa komitiba tangani na mapagadalan min maray asin kung makapasar ang naunambita na ordinansa pigsasabi kay ning mga konsyal na magiging dakulang tabang ini sa kakulangan ng pagkaon sa komunidad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20. Magbabalik po ang mga bareta. Makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, Power pula! Power puti! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Power puti! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Negosyo time na sa DZGB as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa negosyo time na sa DZGB as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes, negosyo time na. Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman na mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo time na sa DZGB as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo time na! News Express! News Express! GB News Express! Mga tugang inabisuhan po kan Chinese Foreign Ministry spokesperson ang Pilipinas Daray maghanap ng ribok matapos tanggalon kan Philippine Coast Guard o PCG ari binugtak na floating barrier kan China sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal. Sigon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin sa regular press briefing na porsigido ang China na pasiguruhon ang soberanya as in maritime interest
o interest sa Huangyan Island. Sinabi kay ni napig-abisuhan nindan Pilipinas daday magibo nin provokasyon o maghanap nin ribok. Mientras tanto, ang direktiba na haliyo ng floating barriers hali sa Malacanang as a National Task Force for the West Philippine Sea nagapalaman sa direktiba na malinaw na pagsuhay sa international law ang pagbugtak nin harang kan China na nag-uulang sa parasira asin kabuhayan kan mga Pilipino na kaestado man asin magdadara nin peligro sa mga nagbabiyahe sa kadagatan. Ipinahayag kan Philippine Coast Guard o PCG na dai nagkaigwanin standoff o senyales nin aggression sa China matapos tanggalon kan China Coast Guard o kan China Coast Guard and remnants o natadang floating barriers na pinutol kan China o kan PCG na pinag-aragawan na Scarborough Shoal. Sigon sa tagapagtaram kan PCG na si Commodore J. Tariela na kinuakan Chinese Coast Guard ang floating barriers nagkapirang oras matapos madiscover na tangkas na ini. Sinabi niyang anapat na China Coast Guard ang nasa lugar na dain nagaging agresibo matapos mahiling ang media na lunad anin barko kan Pilipinas. Inot ng kinumpirmar kan PCG na matrayumpo na natanggal ang barriers sa nasabing isla matapos ang ginibong special operation para putulon ang 300 metros na barriers na ibinugtakan China sa Scarborough Shoal. Ang Scarborough Shoal na panginot na fishing spot na makukuha sa 200 kilometros kan Pilipinas na sa loob kan exclusive economic zone kang nasyon na yan lugar na nagkapirang dekada ng pinag-aragawan may kinaraman sa soberanya. May kabilugan pong 72 na mga workstation kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ang napiktaran kan mido sa ransomware na nagsusulong kan pagsarado kan sistema kan ahensya. Sigon kay PhilHealth Senior Vice President Dr. Israel Francis Pargas na mga nadiskubre hali sa sarong inisyal na investigasyon kung saan na nagkapirang mga ahensya ng gobyerno nag-aadal para masolusyonan ini. Kaya ang isyo na pag-araman kan PhilHealth na ang pag-atake kan mido sa ransomware kan September 22 asin inilipat sa pinatakot na magbayad ng $300,000 katrokes kan inabas na datos hali sa database kan ahensya. Sigon sa PhilHealth ang nangyayari digdi na kaninda ang data asin na encrypt ini asin pagkatapos naghagad sa indanin ransom demand para sa data na sifted asin magamit giraray. Sinabi kan PhilHealth na ngunyan nagigibo ini ni persos na maibalik ang sistema kaini na target na makompleto sa laog din sa Ronaldao. Nag-coordinar naman sa ngunyan ang PhilHealth sa Department of Information and Communication Technology o DICT, National Privacy Commission o NPC, as in Cybercrime Units kang National Bureau of Investigation, as in Philippine National Police para magkondukta din forensic investigation, as in pagtasar o assessment sa nasabing isyo. Hinagad kan Commission on Elections o COMELEC sa publiko na maging testigo in kaso may irereklamo na vote buying may kinaraman sa barangay at SK elections. Katakod kay ni pinagsisiguro ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dai maimbelto sa kaso ang sisay man na gustong maging testigo laban sa vote buying. Sinabi ni Garcia na handa sindang kaurunon ang Department of Justice o DOJ na dai ipagsabay sa mga kakasuhan ang pigbabakal na buan boto asin matestigo manong udigdi. Paliwanag ni Garcia na maski may supisyenteng ebidensya na pugol ang prosekusyon, kinakaipuan pa manggiraray na ang testigo may kinaraman digdi kapag naisangat ng sa korte. Sa giraray na nangapudan ang COMELEC sa publiko na iusip sa sendang opisina kung ngunyan pa sana may nangyari ng vote buying asin mga makandidato sa nagraring barangay asin SK elections. Iba pa niya tong bareta mga tugang sa lado nasyonal dahil makukuhanin ayuda kan gobyerno ang mga kooperatiba kan para umasin para sira dahil sa painggustong rekisitos na pigahagad sa deliberasyon kan propestong budget kan Department of Agriculture DA. Sinabi ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee na nasa 50 mga requirements ang kaipuhan kan kooperatiba
para makakuanin ayuda para may patasan sa indang produksyon. Ini man ang rason kung natata 14.85 billion pesos sa 19.63 billion pesos na pundo kan DA ngunya na taon an para sa post-harvest programs anday pa nagagamit. Sinabi niyang dapat naggastuson kan ahensya ang pundo para matabangan ang tawo asin makasalbar nin buhay dahil sa pinasan na budget bakong savings an obheto kundi service an obheto sigon pakaili. Tinawan nindo nili na dapat padalion kan DA ang proseso kan pagkuanin ayuda kan mga kooperatiba asin dai na madagdag pa sa pasanon kan mga kababayan dahil ang trabaho kan gobyerno iyon pag gianon ang sa inang buhay. Hapot nili kung para sa an sarong kilometrong listahan ng requirements na kaipuan na masunod kan mga paraoma asin para sira sa estimate kang kongresista day mababa sa 50 requisitos magpuon sa registration, accreditation, endorsement as in different proofs of capacity. Mientras na day pang evaluation as in validation bago an approval. Mientras na igwapang evaluation as in validation bago na approval, sinabi ni Isabela representative to ni Pet Albano, sponsor kan budget kan DA na riripasohon kan ahensya ang proseso kay ni para mamparekas ang pagtaunin ayuda sa mga kooperatiba. Sigon kay Albano, inganyaron kan DA ang mga lokal na gobyerno na tawangan ang mga kooperatiba kan paraoma para makakuanin tabang sa ahensya. Hinagan ni Albano kay Lee na magtabang sa pagran ni Lay para mabawasan ang mga requirements. Iba pang mga bareta masunod. Makalipas lang po kay ni alas 6:32 na ninaga. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta sa luwas kan Pilipinas, matrayong pupong inaresto kan US military ang sarong official kan ISIS sa ginibunindang helicopter raid sa northern Syria
Sigon sa US Central Command, inaresto si Abu Halil Al-Fad Ani sa helicopter raid na ginibo kan September 23, 2023 sa Northern Syria. Si Al-Fad Ani sarong ISIS Syria Operational as in facilitation official. Warang sibilyan na makulugan o nadamay sa operasyon na ini kang Estados Unidos. Sinabi ni Central Command spokesperson Lieutenant Colonel Troy Gardlock na ang pagkakaaresto sa nasabing suspect nagpapatunay kan abilidad kan US na maaraman asin matanggal ang terorista sa Syria. Siniguro kay din napadagos ang saindang pigigibong paglaban sa dagos ng mapuho ang terorista. Business News. Business News. Hinagad mga tugang kan Department of Trade and Industry sa Micro, Small and Medium Enterprise o MSME sa bilog na nasyon na suportaran ang pigusulong kaining cashless transaction sa nasyon. Ini kasabay man giraray kan pagsulong kang DTI nin e-commerce platform sa Pilipinas. Sinabi niyang kay po na makasabay ang mga saradit na negosyo sa nasyon sa pigmamaabot kan gobyerno na digitalization kung sain dakulang party man ang pinagagampanan kadigdi kan mga cashless transaction o cashless payments. Sigon pa man sa secretary na may mga nakatalaan ining gibuhon na forum para turuan ang mga negosyante na kaibahan sa MSMEs. Sa nasabing forum, karon ninda ang implementasyon kan paggamit in cashless payments tanganing dainin sinda maripisilan sa nasabing sistema. Aramon ta daw mga tugang ang bulong sa paglanit nin tulak. Detalye po kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang gabos na kakamati nin paglanit nin tulak. Ini kapag nalipasan nin pagkaon o kaya na-stress sa trabaho. Sigon sa mga health experts sa Kinaban, ang pagluwas din sobrang acid ang dahilan ka naglalanit na tulak. Ang napudigdi sigon sa mga eksperto, gastritis, na kung maglala, pwedeng maging ulcer. Sendang pagrekomendar ang mga lakdang para maiwasan ang paglanit ng tulak na gibuhon ang mga binasunod. Kumaon sa tamang oras, perming magkaonin batag asin tinapay, pero sa madaling balunon asin kaunon ang batag, bulong naman dahil nakatatalaan nini, and kaya natatapalan kay ni ang sa tuyang tulak, mantang ang pandisal, maray man sa sulak, asin nakakabasog pa. Uminom ng tubig, panit-tiit, dakul amay sa tabang kang pag-inom ng tubig sa paglinig ng asid sa tulak. Sa siring na paagi, maugasan na si malilinig ang asid sa tulak. Asin sa ultimo, umiwas sa pagkaon na nakakapagpalanit sa tulak, lalo na ang malusom, asin maharang. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Pag-asa DOST, kay ba po mga tugang si Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampana? Po sa mga paraan sabay ng DCGD para po sa update sa magiging kamugtakan na sa bayang panahon. To LPA po na nasa luwas ng Philippine Area of Responsibility na notaransat sa Lansiang 1,425 km east ng extreme northern Luzon. Ini po ababa man ang kansa na maging sarong bagyo sa mga masunod na andaw. Asin na piglalauman na posibleng maglaog din duman man sa nasa pantokan sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Alagad so track ka ini o extension, iyo man ang nakaka-apekto digdi sa Visayas asin sa Mindanao. Mantang digdi sa tuya sa Kabikolan, padagos kita nga makaka-experience sa mainit na panahon pagkaaga asin halangkawang tsansa di mga biglaang pag-ura na may kaibang pagsilat pagdaguldul pag-abot ng hapon sundot sa Bangi. Isang unyan may kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Kabikolan, laumang sina ang pagkakaigwa iya banayad sa moderatong pagtukol kan sa tuyang mga kadagatan. Sharing man maluya sa moderatong durusman ang sa tuyang lauman sa bilog na maghapon halos sa norte sulnupan na sa tuyang temperatura mapuon niya na 24 sundong 32 grados sentigrado. So apera duman sa naunang bisan ng LPA may ang ibang laot si panahon na namomonitor sa daog ng Philippine Area of Responsibility. So ang katuyang aldaw, nagtirang kasubagong alas 5:34 ng aga, asin masulnog at yan, alas 5:38 ng pagkahapon.
So yan lang sabi DC ang sutuyang update para sa kamugtakan kan sutuyang panahon. Halit po DC kapag sa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa Liwak, Marahay na Aga. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan mga bareta ngunyan pong alaw na iniinin Miyerkules petsa 27 kan Setyembre. Sinurat po ni News Director Marty La Cruz, Jenny Balyaran asin Angel Mustasa. Sendong na dangog ang GB News Express. GB garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Mga tugang, si Dr. Faye Leia Patria M. Loraya, President, University of Nueva Cáceres. The University of Nueva Cáceres joins all Bicolanos and devotees in celebrating the feast of our Inang Peña Francia. As we journey with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times, may we be united in prayers that our dear Mother, Inang Peña Francia, accompany and protect us in fulfilling our life's mission and purpose. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 16 minutes na lang. Alas 6 na po ninaga. Mga alas 7 na po ninaga sa DCGB, asin po sa bilog na Pilipinas. Ramon tadaw mga tugang ang mga baretang kagilagilalas, mga balitang kahindik-hindik. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag po magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hirit. Aramon tadawan mga istorya, mga tugang kay Bapo si Joshua Dino. Ngunyan tabing aga. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Yes, yo. Aramon tadaw mga tugang ang istorya. Ngunyan aga. Ay wow. Saro databi na teacher. Mga tugang, talaga. Sarong teacher nagwapito. Pero databi, pingangalasan kung nata tagari, gusto man kay ni mga tugang, gwapito man. Sa bagay, gari napapanahon, di ba? Napapanahon yan. Joshua, good morning, Kamin. Oha. Yes. Good morning, BP. Good Teacher, morning sa mga parantabay. Oha. Teacher. Oo. Gwapitong teacher. Oo. Karaklan mga sa teacher man talaga. May tsura. Oo, ibaga. Diba? Ngunyan. Yes. Oha. Isay daw. An. Ining sarong paratokdo. Macho gwapito. Oo. Macho gwapito man. Ang gusto. As in? Aha. As in? As in.
As in talaga, as in guwapito. Oo. Ay, gari. Close mo? Di ko like. Pero gari nose ko siya. Oo. Sino siya? Nose ko siya. Pag may kanta kaya na, nose ko siya, ang galing gumiling. Ano ito? Ang gusto ko pala. Sino siya? Ang galing. Di ba? Sige baga. Pero gari nose ko ito. Baka nose mo talaga. Nose ko siya. Ano tada? Na mamundoon ngunyan. Tamala na booking. Oh. At sa iyang mainit na balak Oh. sa sarong basketball player na dating niyang estudyante. Dako rin man sana kaya dyan. Yan mampig-ambisyonan niya. Yan mampig-ambisyonan na mga... Di ba? Sige baga. Oo man. Sus. Kabagay, magkamit bin na kaya. Dati niya pala na student. Estudyante niya pala dati. Correct. Sa bagay talaga, medyo may kamaliyuluya talaga ang pag-control mo. Kung ika-teacher talaga, pwede man anggad na makrasyan mo ang estudyante mo. Kaya believe ko sa may mga control. Garo-araw kaya. Pero posible talaga. Baga. Maski ngaya babae o lalaki. Pwede talagang makrasyan mo ang estudyante mo talaga. Correct. Dulo kung matali. Maray man ngaya ang turutindugon. Ngaya mahamot-hamot. Sabagay, maski nga bako sana mahamot. Basta malinig. Correct. Pwede man ang ganda makusunadaan mo. Tama. Kaya lang, kay po dyan ang makusog na kontrol. Correct. Naday mo dapat ang pwedeng gibuhon. Irak man. Tama. Uda. Baka dahi man sa ima mo yan, masugban ka lamang. Baka pag-una mo si mo. Ito pala, dahi man ba nagkakursonada? Ito pala, nag-una ka man sana. Ito palang gari, nagpara lambing-laming mo lang si mo. Tama, mahagad ka lang ka nagrado. Ay, kaman palang kursonada. Pinaasa? Doon, papaasahon ka. Mamumundo ka talaga. Diba? Mamumundo kapag pinaasa ka. Diba? Alangan man na ibagsak mo, pinaasa ka. Maninimbag, taba ka. Dahil man siya, dahil man talaga siya, po kayo ni. Dahil man siya, na po kayo yan. Dahil man talaga siya pwedeng taonan, kibagsak na grado. Correct. Pwede, hababaon mo sana. Di magsakta ni Mahiling Otro. Nganing Mahiling Otro, magirlingan ka mo sa masanot. Pero yan ay masama. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. O ano nangyari kay Sir? Sa Kulalapnet, si Sir, Corsonada ang sarong basketball player na ang posisyon sa kawat, sentro. So yan pag sa mga nagdadaralagan. So yan ang permis sa may circle bagakan. So, ano ito? Sumatalimon dyan. So paralukso bagay na Paralukso. Center ka. Iyo pag may mga dulo ngayon kung may mga aragawang kambula, yung ka dyan sa may ring paminsan. Ikang makipagtagasan. Ikang makipagtagasan dyan. Di lang kaw ini. Correct. Pwede na ko lang lawas ka ini. Ako sa lawas. Maskulado Sabi may tato. Baka ay bigyan kaki pa kaya. Dahil man nasabi. Dahil man nasabi. Nata man na gustuhan ni Sir. Pero si Sir, iba ang pakay. Ang gusto ni Sir, tuman sa basketball player, maging sentro na kan sa iyang buhay. Iyo pala nang gusto niya. Baka kaan may paglukso, may ka-rebound, may problema siya, naagaw sa iba. Na-steal. Naagaw, paglukso, naagaw. Tapos, sa Kulalapnet, inimbitaran ni Sir ang grupo para sa sarong sadit na selebrasyon.
Sa madaling sabi, nagpaturumba ning nakakabuyong na bote. Oh. Maugmang nagararampangan. Asin si Sir, malagkiton ang hiling. Hiling pa sana, nagigirabo na. Aha. Ang Gigirabo. Oho. Ang problema, subote kan agwa ti pataranta, garo ngayang pigbibindisyonan ni Sir. Oho. Nadakop kan taro. Nagarong may tigkakaag na dai masabuto na bagay Ay! sa laog kan alak. Oho. Para nagtalikod madali si Sir. Paghambang otro sa irenuman, naubos ng pagtiritwasan sa mga dating kahampang. Oho. Kaya digdi na nagpuon. Ano minumtak kayo, sir? Barayan, delikado ngayon eh. Baka may... Ano pangyari sa maabaka? Kaya digdi na di pinagpuon. Oo. Ang Rulian. alamat kan... digdi na nagpuon. Ang alamat kan kamunduan sa buhay ni Busing. Oho. Nagastosanin alak sa inalawos ang balak. Aha. Naman na siya ang talaan. Para pala may pigbudbud na diin, diretso tiritwasan. Natural. Ang natanong piginom nila sa pigahalo. So, nasabuti na baga? Para kung halimbawa nga bubuksan, matalikod. Iyo. May idea ako. Baka man sa binugdakan ki orasyon. Tanganing, baka may orasyon o ano. Baka may orasyon duman na biniro tapos binugtak sa abo duman sa alak. Pangyayari sa maabaka. Ano ba yan? Maging mapagmatsyag sa harampangan. Maging mapagmatsyag. Maging mapanuri. Mata kan ko lalapit. Nakatutok. 24 oras. Awin ba? Joshua Bindi, DCGB. Papakunang-unay, papaliguan, papabanguhan at papakainin. Papapa, kwas-na-kwas kita, papakainin, papaligayahin, papag-aralin. Baretang kulalapnit. Happy birthday po kay Cha Bising. Visitasyon ay Kutso, ang pinaka-senior na BHW. Happy birthday. Diyan po sa Barangay 7, Barangay 8. Kasarabay ang Barangay 16. Siya po ang pinaka-senior, tas siya ang pinaka-may edad. Senior BHW, tas siya po ang pinaka-may edad sa mga BHW. Chabising, happy birthday po. Energetic na karamang sekreto niya, Ronald, kung nata energetic siya. Sa edad niya ngayon, daraga pa siya. Deng stress sa buhay. 70th birthday mo ng palancha, Bising. 70? Happy 70th birthday. Grabe, adi, we love you, Data Becha Bising. Hali sa kereba mo diyan sa barangay. I hope. Birthday mo palan, Barangay Health, iyang nga, ano yan, Senior BHW. Nata, siya nga ang pinaka... Happy birthday, Tabi Chabising. Visitasyon ay Kotso. Yeah. 70 years old. Aha. Saro sa mga, ano ini, saro po siya sa mga mahigos. Boda sincero na magtrabaho bilang barangay health worker. Alright, happy birthday, Tabi Chabising. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. May istorya ko ta kitangon yan
mga tugang na aga tungkol sa bagas. Kaya lang mabibitin kita 3 minutos na sana, alas 7 na, no? May nailing na kitang problema. Ang bataon ni palang birthday man ni Andrea Main Baltar. Happy birthday po. Happy birthday kay San Lorenzo Ruiz. Bukas, September 28, imbitado po ang gabos na magsimba sa Chapel Can Boraguis. Yan. Good morning, tabi, mga taga Boraguis. Sige po. Now, taod-taod mga tugang, pag-irestoryahan ta daw ini, duman sa anhapot. Ta sa gobyerno ta, pinag-ordenan ang gabos na mga rice retailers na dapat nga niya ang bagas 41 to 45, itong bagas na well-milled rice o kaya regular milled rice, dahil kasabay sa mga premium rice na ibang klase. Dahilan kan bagay na nagwara-wara sa bagas. Diyan sa 3rd District, sabi sa report ni Jimmy, sa ibang mga tindahan nag-close na, mga tugang ta, day po mga tugang ki nag-aabot ng bagas, tanaubosan daki supply. Taod-taod daw, himay-himayon ta daw yan na report na ni Jimmy. Kung nata ang nangyayari, ngunyan na mga panahon na ini, samantalang bagas, sabi da kulong kitang bagas, mag-aranihan na. Mag-restoryan ta po taod-taod yan sa anhapot. And to the calm, I was soft inside. There was something going on. You do something to Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 hanggang alas 9. Mamaya lang sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. God bless us all. GB us all. Tapos na ang programa. Lakaw. Madanayon ang pagkamuot sa kapwa. Making love with each other. Islands in the stream. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool liter.